ludziska, z tej strony Kinga. W tym odcinku chciałabym wam zaprezentować test kredek Antler Art. Początkowo, kiedy je zobaczyłam, myślałam, że są to jakieś kredki kolekcjonerskie, może szkolne, ale kiedy dowiedziałam się, że są jednak artystyczne, reklamowane jako dla początkujących, a z 24 kredek można wycisnąć nawet 250 barw, wiedziałam, że muszę to sprawdzić i przekonać się na własne oczy, czy rzeczywiście tak jest. Patrząc na opis i sposób ich reklamowania, podchodziłam do tego troszkę sceptycznie, ale nie chciałam oceniać, póki nie trafią w moje ręce. Do tego mnóstwo osób prosiło mnie o ten materiał, dlatego mam nadzieję, że ten film wam się spodoba, ponieważ to było jedno z najgorszych moich przeżyć. Zrobiłam masę testów i sporo rysunków po to, żeby ten test był jak najbardziej wiarygodny. Dlatego jeżeli jesteście zadowoleni z moich katuszy, to dajcie łapkę i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Jednak zanim jeszcze omówię całość, pamiętajcie, że jeżeli kupiliście te kredki, ponieważ chcielibyście wesprzeć finansowo twórcę teraz lub w przyszłości, to jest to całkowicie w porządku. A jeśli kupiliście je z myślą o nauce, rozwoju, a co gorsza z myślą, że będzie wam się fajnie nimi pracować, no to niestety wyleję na was kubeł zimnej wody. Są naprawdę złe. Choć najśmieszniejsza to była zapowiedź tego filmu, bo zanim jeszcze wrzuciłam ten odcinek, już pojawili się obrońcy tych kredek, a niektóre komentarze były dość interesujące. Najczęściej pojawiały się w kółko te same slogany, że są to kredki dla początkujących, więc ja nie powinnam ich oceniać. Nie powiem, schlebia mi to, że bronicie słabe materiały artystyczne, wytykając mi zbytni profesjonalizm, no ale właśnie przez to, że mam dość duże doświadczenie w tej dziedzinie, to moim zadaniem jest chronić was przed złymi wyborami. No i zbędnym wydawaniem pieniędzy. Przetestowałam już naprawdę sporo materiałów, opracowałam pewną technikę na kolorowanie, którą cały czas udoskonalam za każdym razem, kiedy tylko rysuję. I ja, jak i większość świata, uznaję, że osoby, które są doświadczone, właśnie lepiej wiedzą, co jest dobre dla początkujących, a nie hobbyści, którzy się tylko bawią jedną dziedziną i nie do końca rozumieją, o co chodzi w przyjemnym i poprawnym rysowaniu porządnymi materiałami. Jednak to, co mnie wkurza na maksa, to wrzucanie do jednego worka hobbystów i początkujących. Ludzie! To nie jest to samo. Hobbysta to osoba, która lubi się bawić. Robi to całkowicie dla siebie. Nie interesuje go żadna nauka czy rozwój, lubi sam po prostu ten proces, bez jakiegoś szałowego efektu końcowego. Czyli jak w domu drzecie się do ulubionej piosenki, bez ćwiczenia jakichś podstaw wokalnych, no to śpiewacie hobbystycznie. A jeżeli gibiecie się jak glizda na mrozie w klubie disco, no to nie jesteście tancerzami, tylko hobbystycznie sobie tańczycie. I dokładnie to samo jest w rysunku. Jak bazgrolicie sobie coś bez celu, dla siebie, bo to lubicie, nie interesują was żadne podstawy, nie chcecie się niczego uczyć, no to jesteście hobbystami. Jednak jeżeli przykładacie się do żmudnych ćwiczeń, które nie zawsze są ciekawe, czasami monotonne, i trzymacie się zasad, żeby właśnie jak najlepiej się rozwijać, uczycie się tych podstaw, no to wtedy już jesteście osobami uczącymi się. A osoba, która zaczyna się uczyć, to właśnie początkujący. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę, ponieważ ten kanał jest dla osób uczących się. Możecie być początkującymi, możecie być zaawansowani, jednak na pewno ten kanał nie jest dla hobbystów. Rysunek jest dla nas naprawdę bardzo ważny i trzeba to szanować. Okej, wracając do kredek, a raczej zaczynając cały temat, zacznijmy od pozytywów, a jest ich aż dwa. Chodzi dokładnie o magnesy, czyli pudełko nam się nie rozwali, jeśli będziemy go gdzieś przenosić albo z nim podróżować. Drugi punkt, ładne pudełko. Ale w nauce rysunku chyba nie chodzi o opakowanie. Tak mi się wydaje. Teraz sobie uświadomiłam, że nie przyjrzałam się, jakie jest opakowanie do kredek Caran d'Ache Luminance. No właściwie, tutaj taka rynienka. Nawet spoko. Nieważne. No i to będzie wszystko z tych pozytywów, ponieważ kredki są tak słabe, że no nie życzę nikomu, żeby się na nich uczył. Plasują się one między kredkami Bambino, które są bardzo słabej jakości i o tym możecie się przekonać w filmie, który jakiś czas temu już nagrałam. A kredkami Kohinoor, które musiałam wyciągnąć z kosza, żeby w ogóle nagrać ten odcinek. Ach, do czego to doszło? Niektórzy z was wiedzą, że ja po prostu nienawidzę Kohinoorów i nikomu ich nie polecam.
Kredki Antler Art są za to niesamowicie do nich podobne. Tylko że już na samo dzień dobry są krótsze. No i do tego widać, że drewno jest niższej jakości, jest jaśniejsze i tak jakby się bardziej kruszy. Zwłaszcza to widać przy temperowaniu. Za to Kohinoor ma już lepsze drewno i przy temperowaniu tych mankamentów nie widać. Jeśli chodzi o cenę, to tutaj już mamy pierwszy gwóźdź do trumny dla kredek Antler Art, które pamiętajcie, że już na samym początku są krótsze i gorzej wykonane. Za 24 kredki musimy zapłacić 64 zł i 90 groszy plus przesyłka, która jest za 10,90, co daje nam 75 zł i 80 groszy. Jedna kredka wtedy wychodzi za 3,15. Oczywiście jeżeli mieszkacie w Łodzi, to wtedy macie troszkę taniej. Za to Kohinoor Polycolor są to kredki ogólnodostępne i możecie je znaleźć nawet w warzywniaku. Więc nie będę tutaj już dodawać kosztów przesyłki. Po prostu taki zestaw kosztuje 48 zł, co daje nam 2 zł za kredkę. I do tego metalowe, nieśmiertelne opakowanie. Można oczywiście powiedzieć, że są to pierwsze kredki autorki, ale gdyby było to reklamowane jako gadżet dla fanów, czy zestaw kolekcjonerski, to byłoby naprawdę w porządku. Jednak są one nagłośnione jako kredki dla początkujących i konkurują z prawdziwymi producentami, którzy znają się na rzeczy. Już przy pierwszych machnięciach wiedziałam, że są do bani. Bardzo drapiące, średnio się ze sobą mieszają, co prawda lepiej niż w kredkach Bambino, no ale i tak szału nie ma. No i są dość kruche, więc ta końcówka potrafi też często się nam kruszyć podczas rysowania. Nakładanie pierwszej bazy nie jest jakieś tragiczne, czyli przy takim delikatnym muśnięciu, delikatnym rysowaniu robienie jednolitej powierzchni, ale kiedy chcemy już połączyć więcej kolorów albo wygładzić, no to już wtedy zaczynają się schody. W trakcie kolorowania przeżywałam katusze i to uczucie było mi już dość znajome. Przypomniałam sobie wtedy o kredkach Kohinoor Polycolor i postanowiłam, że to samo oko narysuję również Kohinoorami. W moim odczuciu te kredki wyszły naprawdę bardzo podobnie. Tak jakby były z tej samej rodziny, jakby były tą samą techniką wykonane, albo jakby były produkowane w tej samej fabryce. Tylko nadruk się różni, no i oczywiście są jakieś tam minimalne różnice. Chociażby Kohinoor był troszkę przyjemniejszy do korzystania. O wiele lepiej rysowało mi się bazę, a podczas dociskania, takiego wygładzania kredki, no to lepiej się ze sobą mieszały. Choć i tak kredki tego typu mają to do siebie, że jakbyśmy się nie starali, to te prace wyglądają na takie brudne. Bardzo tego nie lubię, dlatego nie polecam ani jednych, ani drugich. A, jeszcze bym zapomniała, te kredki Antler Art miały być takie gładkie, bez grudek. Miały być takie super piękne i cudowne i wiecie co? Są grudki. Są takie same grudki jak przy wszystkich tanich, złych kredkach. Z tą różnicą, że Antler Art jest droższe. Jako motyw wybrałam oko z kilku powodów. Jest to jeden z ćwiczeń w dziedzinie anatomii, zanim przejdziemy do rysowania całej twarzy. Do tego rysowanie skóry, które jest dość upierdliwe, nawet jeżeli mamy super drogie kredki w dużej palecie kolorów, i tak jest problematyczne. A kiedy skończymy, przydałoby się jeszcze narysować przykład rzęsy czy brwi, więc wtedy możemy zaobserwować, jak zachowuje się następna warstwa, czyli kiedy chcemy coś jeszcze dorysować na rysunku, który jest już pokolorowany i wygładzony. A zwłaszcza jeżeli chodzi o czerń, bo w kredkach czerń i tak jest dość mało intensywna, a kiedy jeszcze nakładamy na taką skórę, która jest jasna, no to ona wtedy powoduje, że ta czerń robi się jeszcze bardziej blada. No i chcemy mieć takie kredki, w których kiedy będziemy kłaść tą czerń, no to ona będzie jak najmocniejsza. A przy tanich kredkach zazwyczaj jest to dość problematyczne i wychodzą dziwne rzeczy. Dość nieestetycznie, nawet jeżeli bardzo się staramy. No i oczywiście, tak jak się spodziewałam, w tych kredkach Antler Art naprawdę bardzo ciężko jest dokładać jakiekolwiek nowe warstwy, no bo robi się takie bagienko. I tak prezentują się oba rysunki. Oczywiście jedno i drugie jest całkowicie tragiczne, ale Kohinoor wypadł znacznie lepiej. Już pomijając fakt, że zajęło mi to zbyt dużo czasu, efekt jest mało zadowalający, no i oczywiście kolorowanie wcale nie było przyjemne. Nie wiem, jak osoba, która miałaby dopiero zacząć przygodę z kolorowaniem, miałaby przebrnąć przez takie męki, a potem jeszcze stwierdzić, że
Wiem, może teraz kupię droższe. Naprawdę nie znam takiej osoby. Prędzej ludzie po kontakcie z takim produktem zniechęcają się do kredek i przechodzą na jakieś inne medium, na przykład promarkery. A jeśli ktoś z Was zaczynał od Kohinoorów, a potem wydał prawie 1000 zł na pryzmy, bo kolorowanie tak mu się spodobało, to mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, że jesteście nielicznymi masochistami. Ja jeszcze 5 lat temu, kiedy kompletnie w ogóle nie znałam się na kolorowaniu i dostałabym na przykład takie kredki, prędzej rzuciłabym nimi o ścianę, niż podjęła się drugiej próby kolorowania. Domyślam się, że jednak nie wszyscy zobaczą tą różnicę między kredkami, więc postanowiłam, że jeszcze zrobię próbniki. No, baza jest jak baza, w każdych kredkach jest brzydka. Ale kiedy chcemy zrobić takie mocniejsze krycie i gładkie, no to widzimy, że w kredkach Antler Art są pewne prześwity. A w Kohinoorach te krycie jest znacznie ładniejsze. A pamiętajmy, że to są tańsze kredki. To może teraz mieszalność. Najpierw niech będą niebieskie, po prostu przejścia z jasnego do ciemnego. Oczywiście tutaj różnica nie jest jakaś kolosalna. Ale za to, gdy mamy już różne kolory, no to zaczynają się schody. Ja naprawdę nie widzę, żeby kredki Antler Art się ze sobą łączyły, żeby tworzyły nowe kolory. No i tutaj Kohinoor znowu wypada lepiej. Na koniec jeszcze pokażę Wam takie delikatne kolorowanie, połączenie pomarańczu z różem. I tutaj byłam dość zaskoczona, bo w Kohinoorach wyszła bardzo ładna warstwa. Fajnie się ze sobą połączyło i wygląda to dość estetycznie, jak na te kredki. Ale w Antler Art w ogóle nie było tego efektu. Kolorowanie w ten sposób było o wiele trudniejsze i wyszło bagno. Mimo że te kolory różnią się od siebie, ale są zbliżone, ponieważ są to kolory ciepłe i one powinny się naprawdę ładnie łączyć, a wcale tak nie było. Jak w takim razie czerpać przyjemność z kolorowania, gdy sam materiał już nas ogranicza? Nawet nie umiejętności, a materiał. Jeżeli dla Was jest jeszcze za mało dowodów, to byłam na tyle szalona, że zrobiłam jeszcze jedne oczy, ale kota. W tym teście chodzi o żywość kolorów, przejścia, błyski, no i oczywiście futro. No i ta brudność, która jest charakterystyczna dla Kohinoora, niestety. Ale jako tako da się kolorować. Nie jest powiedziane, że nie. Jeżeli mamy odpowiednie kolory, to można coś z tym zrobić. Za to w Antler Art mamy już widoczne grudki. Przejścia są naprawdę trudniejsze do wykonania i ma się takie wrażenie, że te oko jest takie płaskie. Mimo że użyłam tych samych kolorów, to nie ma efektu wypukłości. I to jest też również bardzo duży minus tych kredek. Zauważyłam, że przy Kohinoorach naprawdę rzadko kiedy kruszy mi się końcówka kredki, ten rdzeń. Przy Antler Art jednak częściej się to zdarzało, mimo że stosowałam dokładnie ten sam nacisk. Więc jeżeli miałabym ocenić jakość tych kredek w stosunku do ceny, to są one całkowicie nieopłacalne. Kupowanie tych kredek w celach nauki jest zwykłym naciąganiem rodziców lub waszym zbędnym wydatkiem, ponieważ są one reklamowane jako kredki artystyczne dla początkujących, a przegrywają z Kohinoorem, które i tak są słabymi kredkami i tańszymi. Ogólnie kredki Kohinoor Polycolor to bardziej artykuł pseudoartystyczny, więc jeśli coś jest poniżej, to znaczy, że to jest takie już dno nad dnem. Rozumiem jednak argument kredek dla początkujących. Ktoś, kto zaczyna i będzie przechodzić przez wiele nieudanych prób i będzie dosłownie marnować materiał, jaki używa, no to nie chce już na sam dzień dobry kupować kredki za 1000 zł i ja również się z tym zgadzam. Ale też nie można przechodzić ze skrajności w skrajność i kupować najtańszy, najgorszy bubel, bo na nim nigdy nie nauczycie się techniki, a do tego jeszcze Was zniechęci do dalszej pracy, co oznacza, że nigdy nie poznacie, jak faktycznie rysuje się kredkami. Trzeba znaleźć taki złoty środek, w którym ani nie będziemy przepłacać, ani też nie kupimy czegoś, co będzie tylko zbierać kurz. Dlatego tak bardzo polecam Prismacolor, ponieważ cena w stosunku do jakości jest najlepsza, na jaką trafiłam. Tym bardziej, że występują w dwóch wersjach. Na przykład Prismacolor Solar, które są właśnie dla osób początkujących. Są one troszkę twardsze od Premier, jednak cena jest, myślę, że bardzo zadowalająca, ponieważ za zestaw 24 kolorów zapłacimy 59 zł. Czyli po raz kolejny nie musicie się męczyć z kredkami Antler Art ani Kohinoorami Polycolor.
Inną alternatywą jest jednak zakup na sztuki 12 kolorów Prismacolor Premier i wtedy Was to wyniesie 91 zł i 20 groszy. Teraz pewnie jesteście zszokowani, dlaczego ta wredna blondyna poleca tylko 12 kolorów, przecież to jest zdecydowanie za mało. Powód znajduje się tutaj. Tak, ten rysunek wykonałam mając tylko 12 kolorów i możecie to zobaczyć na filmiku, w którym porównywałam po prostu 12 kolorów szkolnych, Bambino, jak i Prismacolor i efekt jest taki. Myślę, że nie najgorzej. Jak widać, efekt jest bardzo przyjemny i jest to niewiele droższa opcja od kredek Antler Art. Z tym, że te kredki na o wiele dłużej będą Wam wystarczać. Do tego przyjemnie się nimi pracuje, a jak się do nich przekonacie, to zawsze możecie sobie dokupić kredki, które Wam brakują, a po prostu zdecydować się na jakiś większy zestaw. Mimo wszystko zawsze będę dla początkujących polecać zestaw 48 kredek Prismacolor Premier, a najlepiej 60, jeżeli możecie sobie na to pozwolić. Najdroższa wersja 150 kolorów jest już dla osób, które bardzo dużo rysują, są zdecydowane i już czegoś się poduczyły. Ja wiem, że jest to dość kosztowna sprawa, ale nic nie dorówna przyjemności korzystania z takiego zestawu oraz efektów nauki, jakie możemy dzięki nimi osiągnąć. A jeśli chcecie się przekonać, jak wygląda rysunek oka, który jest wykonany naprawdę dobrymi kredkami, to jest to właśnie bohater ostatniego zdjęcia. Ten rysunek w pełni wykonałam kredkami Caran d'Ache Luminance. I mogę Wam szczerze powiedzieć, że są to najlepsze kredki, jakie do tej pory korzystałam. Jeśli możecie pozwolić sobie na taki wydatek, albo po prostu macie już duże doświadczenie w kredkach i chcielibyście zwiększyć tylko jakość swoich prac, to naprawdę jest to dobry zakup i nie żałujcie. To będzie wszystko w tym odcinku. Zdaję sobie sprawę z tego, że znajdą się zwolennicy tych kredek. Naprawdę nie będę dyskutować o Waszym guście. Jeśli macie jakieś niezbyt wygórowane wymogi i Wam one pasują, to naprawdę spoko. Ja porównałam je z kredkami Kohinoor Polycolor, które są w podobnym przedziale cenowym, podobne jakościowo, żebyście Wy mieli świadomość po prostu, jakie one są. A to już od Was zależy, czy będziecie chcieli je kupić. Boże, królik mi się wywrócił. Pamiętajcie tylko, że nie skrytykowałam tutaj ani kredek za markę, ani za twórcę, bo ten aspekt w ogóle mnie nie interesuje. Oceniłam tylko i wyłącznie produkt. Czeka mnie jeszcze analiza podręcznika wraz z ćwiczeniami od Sami. Dajcie znać w komentarzu, czy interesuje Was taki materiał. Następny odcinek pojawi się również w niedzielę po 16. To do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!